chom taol dieub ebet ken. Penaos 'ta ? Un, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, eizh, nav. Mat eo, un daol a zo evit pep hini ac'hanoc'h. N'emaout ket o lavarout n'ouzon ket ar mod da gontañ memestra. Eh, pst, klevet 'peus ar c'helenner nevez en deus disoñjet ar chifr seizh. Met n'on ket d'an eizh. D'ar seizh emaomp hiziv. Sellit ouzh an deiziataer. D'ar petra ? D'ar seizh ! Kemerit ho levr ha grit ar poelladennoù c'hwec'h hag eizh pajenn 29. Hag ar poelladenn seizh, gant keneil ? Kor ganit ! Ha ganeoc'h kement-all ! Grit ar poelladennoù c'hwec'h hag eizh, pik echu ha mat pell zo ! Pelec'h emañ ar vugale ? Bugale ! Bugale ! Bugale ! Bugale ! Bugale ! Perak emaout o yudal evel ul loen gouez ? On peus da c'houzout ? Ya, evel-just. Ha prim ! Kollet 'm eus ma skolajidi ! Petra ? Deus ganin ! Demat eo, Itron Renerez ! Met amañ emaoc'h ? Ya, ket mat ganit ! Brav ! Kousket er c'hlas deus an distro-skol. Emañ ne ra ket e seizh gwelloc'h.